Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm. Und weiter geht's mit dem Car-Mechanik-Simulator. Ja. Als Nächstes haben wir schon wieder Bremssattel. Zwei Bremssattel und eine Bremsscheibe. Zwei Bremssattel. Und eine Bremsscheibe. Aha. Hab ich jetzt ein Déjà-vu oder was? Denn mal auf dein Plätzchen. So. Und die Aufhängung ist locker. Ja, nehmen wir mal an. Oh Gott, wat en Ding, ey. Aber wir machen erstmal wieder dicht. So, ich muss erstmal zwei Bremssattel und eine Bremsscheibe bestellen. Dann brauch ich da gleich nicht wieder extra hinlatschen. So. Bremssattel und eine Bremsscheibe. Jo. Und Bremssattel brauch ich zwei. So. Ja. So, die Kiste steht auch auf der Bühne. Da, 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 da. Okay. Könnte ich das nicht eigentlich auch so sehen, bevor ich den? Ausbau. Ob ich, Da muss ich doch gleich mal gucken. Ja, dat Ding is wirklich im Arsch, ey. Yes. Jawohl. Wenn ich schon so 'n Röntgenblick habe, ne? Nee, hier schient allens goot to sien. Hier, dor schimmert wat root drin, seht ihr? Jo. Aha, also bruuk ik de gor nich jedes Mal ausboen. So. Okay. Weg. Un du musst ok weg. Und alles wieder einsetzen, please. Jawohl. Yep. Wollen wir, ach, die Schrauben reindrehen. So. Ja, also Reifen, das klappt ja schon sehr gut. Und Nockenwelle weiß ich mittlerweile auch. So, ich müsste jetzt fertig sein. Ah, nee, aufs Auto klicken. Ha, aufs Auto klicken. So, da ist die Liste. Fertig. Auftrag beenden. Das ging ja mal wat zügig. Und jetzt bist du dran. Erstmal auf die Bühne mit dir. So. Und haben wir noch einen Auftrag? Die Bremseinrichtung muss repariert werden. Wechsle Motoröl und Ölfilter aus. Da will ich ja noch mal. Ich muss das noch mit dem Ölwechsel, das muss ich noch klären. Der ist als nächstes dran. Aber jetzt bist du erstmal dran. Du hattest Spurstange. Ja, das hatte ich noch nicht. Koppelstange vorne A und Koppelstange hinten. Oh, das kenn ich gar nicht. Ja gut. Koppelstange. Wat is 'ne Klöppelstange? Irgendwas für Handarbeit is das, glaub ich, ne? Klöppelstange. Ja, dat is ja en Dingens. Oh, wacht mal. Spurstange is dor. Un de Kloppelstange. Ik glööv, de ganze Scheiß is allens ünnerm Auto. Auf die Bühne. Nochmal höher. Tada. Spurstange. Dit is dat Teil. Goot. Aver wo is de Klöppelstange? De Kloppelstange. Spurstange. Vorderer Stoßdämpfer. Halten, um Bauteil zu zerlegen. Koppelstange vor, ach so. Aha. Aver so richtig ran kaam ik dor nich, ne? Muss ja tatsächlich eerst de Reifen af. Hängt alles en bisschen hooch jetzt hier, aver vielleicht geht's ja. noch nich. Geiht so nich, geiht so nich. Komisch. Wat mutt ik dor denn noch vörher rausnehmen? Dat is doch jetzt allens free. Ah, jetzt geht's. Aha. Nee, eerstmal hier mal, eerstmal Moment. Ja, un dat Ding. Is tatsächlich so. So. Ach, ik muss eerst noch nee kopen. So, ik dach, ik kann nich de alte wedder inboen. So. Wacht mal. Spurstange, dat is nur Spurstange, mehr is dat nich. Also goot. Stange un Stabilisator, Koppelstange, Stabilisator, Koppelstange vorne A, Koppelstange vorne A. So. Stabilisator. Stabilisator, Koppelstange vorne A. Yes. Un 'ne Spurstange mutt ik hebben. Dor gifft nich veel Auswahl. De Spurstangenkopf, de schien ja bi mi in Ordnung to sien. So. De Spurstangenkopf. De weer ja noch goot. So. Ich war noch nicht fertig. So. So. Hoff ja, dat dat goot weer. Stabilisator, Koppelstange hinten. Aha. So. War ich denn hinten zugange? Nee, ik heff vörne gebastelt. Kann ik dor hier wat sehn? Da, da, da. Dor gifft doch egentlich nur dissen einen hier, ne? Harr ik den jetzt ut Versehn utbaut oder wat? Nee, goot. Wo is denn de Stabilisator? Ik harr den grade inblennt hier. Ja, aver wisst ihr wat? Dat schauen wi uns denn in'n nächsten Deel an. Ik mutt dat Ding eerstmal finnen hier. Ik harr den grade schon, ik harr swören kunnt, ik harr den grade inblennt. Stabilisator seggt he hinten. Ja, dat maakt wi in'n nächsten Deel. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.